Kanmah keimah thla maw kan lung cun ruat in ka ruah i tuzaan ti si ahcun kan Khrihfabu gospel kan kal la tiah an ti tikah hin mino pawl nih an ceih le cu mino pawl an ceih ahcun kannih cu 140 hrawnghrang te kan si. Kanmah tiate a simi Khrihfabu thla kan i thim theo lai tiah ka ruah lio ah Khrihfabu nganpi hika zawn nih Emmanuel Chin Baptist Church kha an i thim tik hna ah ka lau pah. Ka lau pah i sihmanhsehlaw nan church chairman te nan pastor te hi kan upat tuk mi hna ka theih ngai mi hna an si tikah hin ka hna ngam than. Le tu zingka zong tuchun caan zong ah hin hi bantuk in caan ṭha kan van hmu i Meh kan ei lai ah hin a thawt a thawt lo i a hrim in kan theih pah ko. Le cu bantuk in cun nan kan dawt le dawt lo hi ka zawn in church chairman siseh, mino chairman siseh, a chim pin ah hin pulpit tang i a ṭhumi zumtu vialte nih hin nan mit au le nan kan zoh ning hin nan kan dawt ti hi kan theih ngaingai nan kan chim lo nain kan i lawm tuk ti kha keimah nih van chim ka duh i zei paohpaoh hi Pathian nih a pennak tlunnak ding ca hmang ko seh. Baibal ca ka van rel lai. Tuzingka Baibal ca kai thimmi hi Rom dal khatnak le dal hnihnak le dal thumnak kha si lai i mah tlangpi van chim khawh kai zuam te lai i atu cu a lakar tein ka van rel lai. Dal khatnak a ngan dal khatnak caang hleihnihnak ka van rel lai. Kan chim duh Ka chim duhmi cu pakhat le pakhat kan i bawm cio hnga. Kan zumhnak nih nannih an bawmh hna hnga i nan zumhnak nih kei zong a ka bawmh ve hnga ti hi a si. Cun dal khatnak ṭhiamṭhiam in caang 20 le caang khatnak kha ka van rel lai. Pathian cu hngalh cu an hngalh ko, sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo. A lawmh zong an lawm duh fawn lo. An ruahnak kha pakpalawng tu ah a cang i an lungthin kalawngpi cu muihnak in a khat. Cun dal hnihnak kha sorry dal khatnak caang 20 le caang thum zawn khan ka van rel ṭhan lai. Cuti an tuah caah cun minung cu Pathian nih ningzak a simi pumsa duhnak ah khan a thlah hna. Cun dal hnihnak caang 20 le caang thum khan ka van rel ṭhan lai. Pathian nawlbia a chor in ai chormi hna, zeicahdah a nawlbia cu nan buar i Pathian cungah ningzahnak nan tlunter tawn? Cathiang nih nanmah Judah mi ruangah Jentail mi nih Pathian kha an thangchiat, an thangchiat a ti. Cun a donghnak bik ah kan rel ṭhan lai. Dal thumnak caan 20 le caan nganak kha ka rel ṭhan lai. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a tinhmi a si. Cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si. Pathian nih cu bantukin minung he remnak a tuah cu a dinnak kha langhter a duh caah a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. CCO si bantuk gospel bak cu kan si la. Vai tikah hin vai ah khin Grand Rapid ah hin tuan sa ve i Khrihfabu fate kan si. Ka hong tlawng ve ko hna le. Le cucun hi zong ah hin mino kan si i nan thiam tuk nan kan ti si ahcun vai vawlei kan zoh huaha ti la lo le kan kepi kok la kan cui hnga. Nan thiam lo nan kan ti si hoi si ahcun voi dang ah gospel ka kan ti hoi la lo. Na cucaah cun a thiam pah thiam lo pah na kan ti ka hau. Le ka kan si. Cuti cu kan si ko. Le kan tlamtlin lonak tampi a um lai, kan chambaunak tampi um lai. Ka kan ngaithiam ko ti kha kai kun nawl hna thiam kun duh ciamciam hna. Cun nan sinah hin thazaang lak kan i timh bak ka si ko. Nizan zong siseh, nihin zong siseh, nan nan cha chairman siseh, ka nan vice chairman, nan secretary zong hi keimah hi siang kai ti bak kan si. Le a ka hmuh ah hin zei kan ti lai, anmah pawl kan hawi le pawl hin bawi do an ka ti le hi hi keimah maya siang kai lio i an rak kaunak cu hi a thlah an thlah ko lo. Le kei chim duhmi cu ai kom ngaimi, ai thei ngaimi hna kan si. Nan ka theih cio lai tiah hin kai ruat i keimah ka min kha Bawi Lian ka si. Keimah hi ka ṭhannak taktak cu Thantlang hi thlanglei sang hin ṭhangmi ka si. Ka Khrihfabu hi Thantlang Johnson Memorial Baptist Church khi a si ti kha kan chim ka duh i keimah cu Vanṭhabor Vanṭhabor pa ka ti ahhin cun nan theih pah dih ko lai dah tin ka ruah i Vanṭhabor nuta kha ka si ti kha kan i chim zong cu ka duh pah fawn ti ka van i meisat ta ka lar lo ngaingai le mah te meisat pah lo cun har pah le kan i chim ta ve le Tuten ah nan Khrihfabu kan hun tikah hin kan i lawmhnak cu hika Khrihfabu hi nan lak i rian a ṭuanmi Khrih ruangah zeicah kan ti si ahcun nan Khrihfabu tuanbia keimah ka hmuh tawk tein a lang hlah tiin ka van cuanh lio tikah nan karh ning a rang pakhat cu nan karh a ran cu um ko seh. Nanmah Khrihfabu nan rak tam hlan ah inn hmun nganpi nan cawk cia i atu kum thum hrawng a van kal hnu ahcun kha nan cawkmi kha zumhnak in nan rak tuahmi kha kum thum hrawng a van kal hnu ahcun a hmaan tuk kha nan hmuh i Pathian nan zumhnak kha an deuhnak lei nan mi kha kei zong nih ka hmuh ve. Le nan sin kan hun tikah hin cu nih cun nan zumhnak le pumpak cio nan pastor te nan Khrihfa upa te zumtu vialte nih nan rak zumhnak kan hmuh tikah hin nan lakah hin Khrih a cawlcang ka ti. Cu pinah cun kanmah America i CBC USA ah hin kan pa le deuh an um. Dr. Hre Kio te hna, Reverend Dr. Duh Kam te hna, cun Dr. Chum Awi hei ti, cun Reverend Zabik, Reverend Dr. Zabik hei ti te hna kha an si. Nanmah pawl hi kan pa le an si i a hong changtu pawl ah hin atu nanmah pastor sin i Reverend Dr. Hei Hung hei ti bantuk, cun Reverend Dr. Van Ni te hna, Reverend Dr. Ceu Lin Thang te hna hi kan pa le amah zei kan kan pastor ahcun a hong changtu deuh hna an si deuh tiah ka van ti lai cu. Le cu hna lak zong ahcun kan pastor hi CBC ram chungah hin kan upatmi si ti kha van chim ṭhan ka duh i amah zong nanmah hi ka vong hi Khrihfabu nih hin keimah nakin fak deuh nan theih lai i hmailei ah CBC USA an kan hruai kho te dingmi zumtu America ummi Laimi vialte thlarau rawl an kan pe te dingmi an si ti kha kan van chim ṭhan thiamthiam ka duh. Le cu Khrihfabu i kan hong phak tikah hin kai lawm khun. Cun nizan in hika zawn ah hin mino nih kan mino pawl na kan komh ning ka hmuh tikah hin kannih hi Khrihfabu thar kan si. Cu tikah nan cawlcanghmi vialte hi Nanmah nih nan kan zohkhenh ning hi kannih zong nih khual kan neih ve tikah hin kan i cawn ve lai i kan rak zohkhenh ve hna lai ti kha hika hin van chim ṭhan ṭhiamṭhiam kha ka duh ko. Le cucaah cun hika zawn hi kan rat tikah hin ka chim cia bangin nanmah he nanmah sinin thazaang rak ah hin kan ra ko ti kha van chim ka duh. Kanmah sin zong in nan lak khawhmi um ahcun la ve hram ko law cu Pathian zong nih thawchuah ko seh ti kha van chim thiamthiam ka duh. E zeidang kong van chim lengmang hi cu van ngol ta in law kan Bible ca ah lut si law Paul cakuat hi Paul nih hin kan Bible ca chungah hin cakuat pahlei-thum a ṭial tiah Bible thiamsang pawl nih an kan chimh i cu cakuat pahlei-thum a ṭialmi chungah cun Rom hi pakhat an ve. Le Rom a ṭialmi hi hi din zoh tikah hin a chuah vialte ah hin Paul nih Pathian he ai pehtlaihnak zawn ah hin thuk deuh taktak in cun bisur har kan ti lai biachia har tahchunhnak ah Galati te hna ah cun a bia chia kha nawn pawl hi Judah mi kong hna chim lio ah hin cun a bia chia kha deuh. Asinain Rom ah hin cun cu bantuk biachia sa cu kan lo. Zeicahdah a si hnga ti hi zoh tikah hin hi chan lio ah hin Rom hi vawlei a ukmi khua a si. Rome Empire timi hi an rak dirh lio si. Hi lio ah hin mah Rome hi million pakhat le a cheu minung an rak um cang ti a si. Kanmah kan khua hi ting ruk le thong sawm si hrawng kan. Cun Indiana hi ting riat le thong sawm riat hrawng le nan khua hi hika zawn ah nan secretary pa nih a timi cu a khua huap ning pi cun million pahnih ting 20 hrawng kan um ti khi si. Le atu ah hin motor kan hei hmang dih le kan hman dih hna i khuachawhnak ah tlamtling ngai cu mu. Le sihmanhsehlaw kha lio rong kha million pakhat le cheu khuasa an rak si. Cu lio ah cun motor cu um lo. An an i cit tha bikmi rang le si. Le cu tluk khuangan cu a rak si ti kha kan chim bu e. Le cu khua cu a kan lawng lawng si lo. Vawlei pi hi vawlei ngakchia pi hi a kut tang ah a chia i a thawng taktak mi si. Amah Paul zong nih hin keimah cu Rome citizen ka si tiah ai ti tikah hin zei kan ti lai? Ke ai lungmui tuk. Hei tuah hmanh u law, Paul hmanh nih hi Judah pa hmanh nih Rome citizen ka si tiah ai lunghmuih si ahcun anmah Rome khua taktak mi pawl nih hin zeitindah thinlung kan neih hnga ti kha kan hei ruah dawh khawhmi si. Zeiman si ah kannih hi Khrihfabu hna nih mi deuh kan si. Nan sinah kan hman lai cun ah zei kan ti lai Khrihfabu a fa deuh nih Khrihfabu tuam deuh sinah kan hman ahcun har ngai cu. BG meeting hrawng hrang, BM meeting hrawng hrang ah hin cun ka Khrihfabu a miat deuh upa cu biachim um ding cun ti kan si. Le ka chim duhmi cu cucu minung nih kan neihmi thinlung a si. Le cu tikah Rom zong nih hin kanmah hi kan si rih timi ai ruat vemi miphun an si. A si zong an si tak. Le cu hna lakah cun Khrihfabu a hung dir ve tikah Rom nih hin sorry Paul nih hin hina hi a thei bal hna lo. A thei bal hna lo i a voikhatnak ca a hei kuatnak nak hi a si. Le cucaah cun Paul zong nih hin a lungthli tein hin zei kan ti lai a ngamh tuk hna lo kan ti lai cu a upat hna. Tuchun ah hin nanmah sinah Rom cakuat kan chim kai tim tikah hin kan ngamh tuk hna lo caah Paul nih Rom khuami a ngamh tuk hna lo kan kan ngamh tuk hna lo caah si chim ti si kan upat ziak hna a ka lung chim chim te chim ti ka kan duh. Le Paul nih hin Rom khuami hi a upat hna. Cucaah cun Pathian a theih ning, Khrih a theih ning, minung kong a hngalh ning fiang tein a chim. Thiam tein Pathian nih a nunnak a hman ning a chimmi kha tuchun caan ah hin nan sinah hin phuan mi si. Le Rom dal khatnak, dal khatnak caang hleiruknak in a van i thawk i zeitindah hi ti ahcun minung hi Pathian nih a thin kan hunter cang. Le cucaah cun Pathian thin a hunter cangmi minung cu mi kan si kan ti si ahcun Pathian a thin a hunter cangmi Pathian he ai rem ti lomi Pathian nih a hnulei a chit cangmi kan si ti hi a langhter a si. Rom nih hin biaknak an nei ve. Khrihfa biaknak an neih hlan ah hin Rom nih hin biaknak an nei ve. Cu an biaknak cu zeidah an si kan ti si ahcun keimah nih Caesar nih Caesar Pathian kha biak. Cun Caesar Pathian kha nang le keimah hna nih hin mi sawsawh nih biak khawh a si ti lo. Cu bantuk kan ngei. Cun pakhat cu zei si kan ti si ahcun temple adultery in ti i mah cucu mah cucu biaknak cu an ngei i an biaknak an va kal i cuka cun kawhhlang nu pawl nu i cu kawhhlang nu he vom ti cu an biaknak phunkhat man a si. Cucu an nei ve. Le cun biaknak an neih tikah hin an Pathian sinah thla an cam tikah an cam caan cu zei bantuk ah dah a si kan ti si ahcun tahchunhnak ah raltuk an va kal lai te hna hin cu an Pathian sinah cun raithawinak an tuah, an Pathian kha a lung an va ton. Cun cule cu an kal lai ah an Pathian kha lung an ton. Sihmanhsehlaw Rom mi hna i an thinlung ah hin kannih cu Pathian thinhun a thin a hunter cangmi kan si timi he an thinlung lo. Cucu Paul nih a chimh. Minung cu a sual cangmi kan si. Pathian he ai rem ti lomi kan si ti hi a chimh ṭhan hna. Keimah ka thinlung um ngaimi cu nihin ni ah hin America ah kan phan hna, Laitlang zong ah Laimi tampi an um. Pathian kan biak ning hi ka ruah lengmang ve tikah hin minung hi Pathian nih a rem ti lomi a thinhunnak tlak hnawh cang dingmi minung kan si timi hi Laimi nih Pathian kan hei hngalhnak ah hin a tlawm tuk ko rua din ruah. Kannih cu misual kan si, Pathian nih dantat dingmi kan si, Pathian nih hrawh men ding kan si cang timi i hngalhnak hi kan Laimi nih Pathian kan biaknak le Pathian kan hngalhnak ah a tlawm tuk ti hi chim keimah nih hin ka hmuh ning si. Nan hmuh ning cio ti ka thei lo. Cucu Paul nih Rom khuami hna timi hna cu nanmah hi aw, minung hi aw, Pathian nih hin a thin a hung cang le hrawh a timh cang cu a si cu ti hi a chim. Le cuti i Laimi cu Pathian nih a thinhun Pathian a thinhunter cangmi kan si tiah ka ti tikah hin nan ruat huaha lo kho men sihmanhsehlaw Paul nih hin a van simpiak lawmah. A timi cu Pathian hi hitin hngalh cu kan hngalh ko hi, theih cu kan theih ko. Tu ah hin atu hi kan theih cio bantuk in hopoh nih theih cio a si. A hngalh cio a si. Le sihmanhsehlaw a hngalh cu kan hngalh ko natein upatnak pek awk a simi kha kan pe lo. Pakhatnak ah. Cun lawmh awk a sinak zong kan kan lawm duh lo ee ti a si. Kan hngalh viar Pathian hi kan zate in nan hngal maw tiah in ti hna ning law a hngal lo ti ho kan hngal. Jesuh na hngal maw? Hngal. Pathian na hngal maw? Hngal. Kan hngal dih si. Na pastor pa na hngal maw? Hngal. Zeicah Pathian riantuantu si caah kan hngal dih. Asinain Pathian upatnak na pe maw tiah i ti ning law ka pek ti cu nan ka ti khawh ko. Cucu keimah nan ka timi si seh law. Asinain na nunnak ah khan ahodah upatnak na pek ti kha von i ruat tuah. Ahodah kan lawmh ti kha von i ruat tuah. Kan i lawmhnak upat kan pek tawnmi zeidah a si kan ti si ahcun upat kan pekmi hna cu tangka tlawmpal te ngei deuhmi hna, Mirang holh hna van thiam luklak deuhmi hna, asiloah cun a kan bawm kho deuh dingmi hna, asilo sisi ahcun kanmah he ai pehtlai deuh dingmi ai pehtlai deuhmi kha kan thinlung hi kan upat peng. Lawmhnak zongah hin nihin hi nai lawmhnak kai lawmhnak hi khoika dah a langh cem kan ti si ahcun ṭhek ṭhan kan tho lio ah khin si. Laimi cu ṭhek hi ṭhek ṭhan kan nei pah cio le kannih zong kan nei ve rih le kan nei ve rih le cu ṭhek ṭhan hi kan hmuh tikah hin zeidah ka tuah lai tiah kan ti tikah cu chungah cun cheukhat cheukhat hi cu si ko si ko kan i tam deuh nih cun kan beuh ko cu. Le sihmanhsehlaw a tam deuh kha cu khoika dah kan chiah kan ti si ahcun kanmah nih kan duhmi kha ah khan kan kal. Kan lawmh taktakmi kha ka chim duhmi cu a zate in Pathian pe u ka tinak hi si loin thazaang kan vun neih le cangka te, kan i dawhnak a um le cangka te, kan ṭhawnnak um le cangka te kan lawmhter duhmi cu kan Pathian nakin hin kanmah pumpak kan si lawng tawn. Le cu bantukin minung cu kan um caah hin tiah ti. Cu bantuk kan um caah hin an lungthin ka lawngpi kha muihnak in a khat. Paul nih a step pahnihnak ah a van sim. An lungthin ka lawngpi kha muihnak in a khat. Pathian upat duh ti lo ahcun Pathian lei ah kan hmai kan hoih ti lo ahcun kan lungthin hi a lawng. Kan lungthin a lawng tiah timi hi zeidang si loin hi chungah hin zeihmanh a um lo tinak Pathian he ai pehtlaimi a um lo tinak a si. Bawi Jesuh Khrih chan lio ah minu pakhat kha khuachia nih an tuah i khuavang nih an tuah i Bawi Jesuh Khrih nih a ṭhawl A ṭhawlpiak i cunu cu a hung dam. A hung dam i sihmanhsehlaw cunu cu a thinlung chungah hin khuavang khuavang an i chawk cawk. An i chawk le an vun zoh tikah thinlung van bih tikah cun a lawng the thoi ko ti si. A lawng tawn ti le eh hong ko lio khi zeihmanh um ngei lo khi Bawi Jesuh he cun i tong ko na tiin a thinlung a lawng ko khi va choi cu tam deuh um duh si ti an ti a tam deuh huan hmasa ti cucu Bawi Jesuh chan lio ah kan hmuh bangmi si mah cucu tahchunhnak bia chimmi zong si lo a cang taktak mi si. Le kan lungthin a kalawng tiah timi hi kan lungthin chungah Pathian bia a um lo tinak a si. Kan lungthin chungah hin Bawipa thangṭhatnak um lo tinak a si. Kan lungthin chungah hin Pathian upatnak um lo tinak a si. Nihin ni ah hin nan nih Emmanuel Chin Baptist Church pawl nan nih Khrihfabu cu kan zumh hna. Nan thinlung ah hin Pathian upatnak, Pathian lawmhnak a um ko ti hi ka zumh. Zeicah ka ti si ahcun atu lai kan hmai thi cim bantuk in khan nan lakah Pathian a cawlcang. Sihmanhsehlaw nan ka deuh lo cu a hau. Kan zumhnak hna hi nan ka deuh lo cu a hau. Nan chungah hin Pathian upatnak le Pathian lawmhnak hi Cucu ka van in chim ta hna. Sihmanhsehlaw ka bia vun kir ṭhan ning law Paul nih Rom khuami hna timi cu hi minung sinak ah hin Pathian he ai remmi nun a um ti lo ti a si. Lungthin ka lawngpi nun lawng ah um tinak a si. Zeicah cun minung i chirhchan in minung i bochan in hin Pathian he ai rem kho ti lo timi kha a chimmi a si. Kan thinlung cuti a ka lawn caah cun Pathian nih ningzah ningzah a simi pumsa duhnak ah khan a thlah hna ve. Hi biafang hi Lai Lai holh si ko le ningzak a simi pumsa duhnak ah khan a thlah hna ti ka kha a pakhatnak si. Pathian he Pathian upat duh lo, Pathian zong kan lawmh lo tikah hin kan nunnak ah zeidah a cang kan ti si ahcun kan duhnak hi kan duhnak hi kan caah ral ah a chuah. Cucu Paul nih a chim. Pathian nih hin an kan thlah tawn. Kan taksa duhnak hi kan tling kho ti lo. Le cucu cu zawn ah cun biafang a van hman a van hman cat cu zeitindah a ti ti si ahcun hakkauhnak in an khat. Uarnak in an khat. Hnahchuah neihnak in an khat. Kan lungthin a ka lawh, Pathian kan upat duh lo, Pathian kan upat duh lo caah kan lungthin cu a lawng, kan lungthin a lawn caah kan lungthin cu muihnak in a khat. Cuti kan lungthin muihnak in a khat timi cu a langhter tikah i chuak kan ti si ahcun hakkauhnak in a khat cu lungthin cu. Hakkauhnak a khuat tikah khan hnahchuah neihnak in a khat i nek neihnak in khan cucu muihnak a timi cu si. A kau lomi nan um maw? Au ṭhi kan ṭuan lengmang zong hak ko si. Ah, zei kan ti lai? Lahkhah tam tuk dih zong hak ko si. Nazi pakhat ah zei ka hei lo kan hmu ti zong hak ko si ko. Lo ma. Oman nih minung kan sinak ah cu nazi pakhat ah 12 ṭuan na um, nazi pakhat ah 12 ṭuan na um le Oman nih 12 ṭuan nak nan ṭuan ko lai cu. Cuti cu ahcun kan hakkauhnak lam ah si. Amah nih kan timi kong zawn te hin daw thil ṭhalo ai kan kan si. A hakkau lomi an um maw? Kan um bak lo si lo mei? Le cucaah cun kan hang ko ve ko. Pakhat. Pahnihnak ah zei kan si ah? Ah, okay. Kan hnahchuahnak hi khatlei kap ahcun a ṭhat caan zong cu um. Khatlei kap ahcun hi hnahchuahnak hi Pathian he ai pehtlai lai lomi ziaza si tiah hin ka Paul nih Paul nih hin Paul chung kan chim. Kan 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 innpa nih thil ṭha an cungah a phak ahcun Salomai i ko zongah kan lungthin khi te cun amah bantuk kan si ko kan hnahchuahnak kan ngei. Voikhat cu Laitlang ah an inn papa nih vom a awh an ti. Vom a awh le cangka te vom a awh timi thawng a theih le cangka cun zan hi a hngilh an inn papa cu a hngilh a hngilh kho lo. Kha an inn papa i a rap ah zo lo i rap a chiahmi i rap ah khan vom a awh caah khan khatlei inn pa cu ai hngilh kho bak ti. Vanchiat ah aw kha vom kha nung le an nolhnak ah an hi hui lakin an kah piak sual. Cu an hi kuai lakin an kah piak ti hnu lawngah cun a inn papa cu a palh kho ṭhan ti si. Cucu tuanbia hmaan si rua an chim cio keimah zong nih a hmaan pah ti ka theih ve. Leika zong ah hin Kan nu le nih kan nu le nan sinak tein kan pa le zong nih kan pa le nan sinak tein nungak tlangval pawl zong nungak tlangval pawl kan sinak tein kan thinlung ah hin hnahchuahnak nih a ngerh ko. Le cu a ti ka ti tikah cun mual kan phawk hna si lo. Keimah zong ka nei ve ko. Cu nih a langhtermi ka chim duhmi cu minung cu Pathian he ai rem ti lomi si. Muihnak in a khat cangmi thinlung kan ngei tinak a si. Cu hnahchuahnak le a hakkauhnak le puarnak cu a van ṭhan tikah hin zei ah dah ai chuah kan ti si ahcun lainawnnak ai chuah. Cu lainawnnak ai chuah tikah zeidah chuah kan ti si ahcun tu tikah Pathian nih dan a tat kha pa. A fat lio te ah hin cun zeihmanh rian a tuan hlan dih ah hin cun ACC tein kan thinlung cu tein kan chiah khawh ko he a van ṭhan deuh a van ṭhan deuh ahcun Pathian dantatnak ing ṭhan ding a si. Cucu cu hnahchuahnak i a sualnak a thi ding kha cucu minung cu kan si. Judah mi pawl nih hin an timi cu kannih cu hika Rom khua ah hin sorry Rom khua ah hin Judah mi pawl hi an rak um cia ve. Le Judah mi pawl hi Khrihfa biaknak a karh ka te ah hin Khrihfa biaknak an karh le cangka tein an zumh ve colh ko Khrih kha. Asinain lupi an timh colh lengmang mi cu anmah Judah phung an Khrihfa zumhnak an Judah phung kha lupi colh an timh. Hi zawn ah hin Paul nih hin Paul hi Judah mi a si natein no a si lo ti hi a ti peng. Bible cathar Paul cakuat paoh ah hin cu kong ah Paul nih hin a thlauh ve nak a si lo ee hi cu a si lo ti hi a ti peng ve. Hika zawn zong ah hin a ti ve chinchin hna. Judah mi hna, zeicahdah kannih cu cuarpar tanmi kan si? Phungbia a ngeimi kan si, nawlbia a ngeimi kan si, Pathian miphun kan si nan ti tung. Nanmah nih nan tuah naisai tung lo. Mi cu fir hau tiah nan ti hna, nanmah cu nan fir tung. Lai nawng hau nan ti hna, lai nan nawn tung. Nu cungah pa sualnak, pa cungah sualnak na tuah hau nan ti hna, nanmah cu nan sual tung ti hi Paul challenge a tuahmi hna a si. Hi phungphai sawhsawh nih hin cun hi Judah biaknak phung sawhsawh nih hin cun Khrih cu a nganter lai lo ti hi Paul nih ralṭha ngaingai in zei kan ti lai Judah phung hi Khrih phung he hin a thlen. Hihi Paul hi Pathian nih hman taktak a si ti keimah nih ka hmu ve. Laimi kan tuanbia ah Khrihfa kan zumhnak kan sin i a phak ka te ah khin Laimi zong hi phungpha he kan khat ve. Nupi kan neihnak ah phung kan nei i khuansual riansual ah phung kan nei i zahthang he cinza he tiah khan kan ti. Keimah hi ruangtu chung ka si. Le kanmah le kan phun cio kha kan thiam. Bawi phun nih keimah hi mithiang a si. Bawi phun a simi pakhat kha ram bawi phun kha a thi kho ding kan si lo. Le cu bantuk phung Laimi a temmi kha Khrihfa zumhnak a hon luh tikah hin siangbawi te le kan pastor hmasa hna vialte nih hin a si lo ee ngai hi hi phung hi cu chia ko cang rawh law tiah an ti. Ka duh ngaimi upat zong upat ngaimi cu menchiah timi min a si. Amah cu chim ti lai lo i menchiah timi min hi kanmah kan sang ah hin rak a sakmi a um i kan upat ngaimi kan nupa le cucu manchiah ti ai sak duhnak cu hi kan phung hi Lai phung hi za ko cang seh man hi za cang ko seh hi phung tuk kan nih kan ting ti hlah seh ti Cucu Khrih zumhnak Laimi lakah a hung luh tikah hin kha kan phung kha zei kan ti lai kan phung kha a kan bawh. Cu sal ah kan tantertu tahchunhnak ah kan fale ai mi ko zong hmunkhat te ah a um ti a kan bawhter kho cu cucu Lai phung cu si cung le cu phung cun he tiah an kan ṭhenpiak. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in Nihin ni zong ah hin Khrihfa kan si tikah kan Khrihfa phung hi Khrih phung he ai ralkahmi phung te hi kan lakah hin ai bet ciammah ve. Cu ai bet ciammah mah timi cu kan hmuh khawh hau. Hika zawn ah hin Columbus ah hin bu khat tein khua nan sa i khuakhat lawng cu nan si hrim lo i khua khua hnih khua thumpi khua tampi i cawh in hmun khat tiah nan sa. America ah hin a ṭha pah lo tiah keimah nih ka hmuh pahmi cu a khua in kan ṭat tuk. Keimah zong hi zephai ka si, zephai ah khum tak ngai in si ve lai. Kan i ziak lo ngai ko. Tahchunhnak ah kum khat voi khat te hna kan vai dawt hi cu khuakhat in kan va tuah hi cu a ṭha. Lai lai lei kan bawmh hna zong a ṭha. Sihmanhsehlaw ṭhat lonak cu khua tampi kan va cawh tikah a khua khua in kan kan ahcun biadik kha Aman mi bia kha ai ser kho ti lo. Zephai si phot ahcun a hmaan pek hmaan lo pek ah khan amah le kan phot ṭhan. Cu mei hna kan tuah cang. Cucaah cun America ah hin pengtlang kong te hna, khua kong te hna hi nihin ni ah hin atu kan neih chih a hmaan ko rua tiah kan timi hi kan Khrih zumhnak nih a then ve hna. A si lo tiah kan ti ve hna. A si ko ti i kan i tlaihmi a si huaha lomi lo fak ngai ko. Pakhatnak, a pahnihnak ah Laitlang ah cun kanmah bu, bu cio kan neih hna i Baptist zong an um, UPC zong ka zu ka kan um, CAC zong kan um, mah le bu cio kan um hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfah tuk i nan i lawm cio lai dah ka ti hmun khat i bu khat pi ah tuah an sang hnga. Zeicahtiah cun Baptist cu um ko sin nan hei ti Baptist min a bei ruangah hin UPC kha ka thlau bia si lo CDC ka thlau bia si lo tiah nan ruah rua tiah ka ruah. Zeicah kan ti si ahcun mi cu Laitlang ah thawngṭha kan chim cun min si caah hin hi min cu va hmang ko si tiah kan leh ṭhan rua tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw hmunkhat tiah Pathian nih kan fonh tikah hin hi hmunkhat kan fonh tikah Laitlang lei hi Laitlang lei hi. kan nunphung te kha kan van luhpi ve. Cu zong a si khawh chung bak in Baibal kha Baibal lo cun Baibal lo cun kan ti tuk ve. Kan unau nan caah kan ti. A kan unau ve zong nih cun zei kan ti lai tiah hika zawn ah hin i ṭhenheinak kan ti lai cu. Laitlang lei i kan kaltak cang cio mi kha hika zawn ah hin dawnkhan tiah an cang ṭhan. Khrih thawngṭha karhter khotu dingah a cang ṭhan. Nihin ni hi hiti bu khan bia kan fonh hi Pathian tuahmi dawh a si. Ahohmanh kan kan caah a si lo. I zuam tuah hmanh u, Laitlang lei ah khin, Thantlang ah khin i fonh u, kan i zuam la, tiah khin ho nih dah an ti khawh la? Laitlang ah khin Khrihfabu vialte khi fonh viau lo, bukhat te um tuah u. Ah, zei mun sia tu zong ti duh hlah u, zupi zong ti hlah u, ah, si zong ti hlah tiah ti hna seh law, ting sing man te hna a ngah la. Kawng tamra nih mi lawng lai zong ti seh law, an duh ngai seh lo. Zeicah nihin ah hin kan i fonh dih? Aho nih dah kan ti? Aho nih kan fonh kan ti hna? Aho dah kan ti si ahcun kan Pathian tuahmi si. Pathian a tuahmi hi ahohmanh nih hrawh kan i timh awk a si lo. Le ka chim duhmi cu si kan ti si ahcun hi Khrih he hin Laitlang hi Khrihfabu kan rak sinak kha kan than ṭhan ding si. Bu kan kan sinak a kan dawntu pum zumhnak pakhat, tipil pakhat, Khrihfabu pakhat kan sinak an kan dawntu si. Zeicahdah kan pale nih Lai nunphung kha ṭha in Khrihfa nunphung in an ṭhen khawh lio ah kannih ve zong nih kan ṭhen khawh ve lai lo. Nihin ni ah hin hika kan khua pawl i ken ripit ummi vialte an khua hi chimh nan duh si ahcun ken ripit an si ko. Zephai zong an si ti lo. Thau hin thau zong an si ti lo. Beram tum pawl zong beram tum mi le betum zong thau an si ti lo kha Karen ripit an si ko. Hika khua zong Columbus an si ko. Columbus an si. Columbus ah a ummi Laimi an si. Zei bu hmanh nan si lo nan mah cu. ECBC bak nan si. Zei hmanh nih an kan hna lo seh. Khrih ah hmun khat te kan si an kan dawt ko cu. Ka kha thil ṭhalo lawng te si ko ti kha von chim duh. Le Judah mi kha Paul nih a timi hna cu Judah mi hna Judah mi kan si nan i tinak nih hin zei Khrih dantatnak nan luat deuh hna pakhat nanmah lila hi nan cawnpiakmi hna cu fir hlah u nan ti le nan fir ko cu. Lai nawng hlah nan ti le lai nan nawng ko cu. Pa cung sualnak tuah hlah nan ti le nan tuah ko cu. Zei men nan biak lai zat kham ti hna lo. Kannih cu nawlbia nei ti kan si nan ti. Cuarpa ai tonmi kan si nan ti. Nan cuarpa cu nan lungthin taktak khan nan i tel awk si ti hi a ti hna. Le cucaah cun Kannih cu Pathian he ai rem ti lomi Judah mi nan si zong ah hin Pathian he ai rem ti lomi nan si ko ti he Paul nih hin a zeikan a langhter mi si. Le tuchun caan zong nan sinah chim ṭhan ka duh ve. Pathian he ai rem ti lomi pum kan nei timi hi nan sinah chim ṭhan. Pathian he ai rem ti lomi duhnak kan nei ti hi nan sinah chim ṭhan ka duh. Vei aw, hnahsuah na neih lio caan ah khan, na hak a kau tuk lio caan ah khan, nangmah na hmuhmi tawk te lai dah lo ah khan vai theih hmanh nangmah kha zei ka ti lai Na pum kha Pathian nih nikhat i dantat ding i a orhmi pum a si ko lai ti bak ti kha chim u. Le cucaah cun a timi cu cucaah kannih cu kanmah tein kan i rem kho ti lo, Pathian kan i rem kho ti lo. Cu kan i remnak cu Jesuh Khrih lawng thawng lawng a si. Jesuh Khrih cu a si. Jesuh Khrih zumhnak thawng lawnglawng hin Pathian he cun remnak ding ca hin kan ca Pathian nih lam an kan ser. Jesuh Khrih kan zumhnak thawng lawng si. Jesuh Khrih cu a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih a nunzia hi. Philippi a ngan pahnih ah khan kha maw a langh cem ko tiah ka ruah. Anih cu Pathian sinak a ngeih ko na te no Pathian tuk si khi ai ti lo ve. Mi toi ai dor ciammam le aw nautatnak lam kha thih tiang bak in a zulh. Nan pastor pa kong an ka chimh lam tikah hin kai nan Khrihfa pa pawl he kan bai rua leng ka hin nan Khrihfa pa pawl zong hin nan nan la tiah ka zumh ve. Tlawmpal te ka bia kon bial dah ko lai. America ah hin zeidang tuah ding kan ngei ti lo le zeidang ah hin kan kho ve ti lo le Khrihfabu khat bak khi kan hmu si. Le sinain Khrihfabu ah hin titsa bak in kan ti la cu asilo ahcun thluak pumro bak in van lu ka fu. Le cucan ka thei ngai ngai le tuan hmuh piak lo in khoika hla al bal dik tek te nga le cei cek in ka pop te hna ti lu deuh hi Khrihfabu ah hin a rak niam hi kan tam ngai tawn. Khi caan khi na Khrihfa upa na pastor nih nangmah na caah fak tuk thla an cam ti cu. Nangmah kha a huat cun in hua lo na tiin na cungah thil ha lo na tiin kan ngaihthiam khawh nak hnga tiah hin khuh bil te na thla an cam cu. Ka ngol cio ma. Hi ka chim ta ka tet ta. Lei ka ah hin nan pastor te ko nan ka chim tikah hin kai lawm tuk mi cu nan pastor pa a lungsau nak kong he. Zeitik hmanh ah a thil a han lo nak kong an chim lo mi ka hmuh tikah kai lawm tuk a si. Bawi Jesuh nun zia cu cu si. Bawi Jesuh hi aw mifir pa man le kan deuh ai ai ai. Zei mei Bawi Jesuh sia lai ti a pawng ai kha mi pa nih khan a Bawi Jesuh lai ti ve no i kham le le kan zum la cu tiah ti cu. Mi vialte nih upat ding kan si lo hna ti. Bawi Jesuh he toidor tein vailamtah cungah kai ko. Nihin ni ah hin nan pastor pa cung hrimhrim zong in kai lawm ve. Khrih thinlung a lang ka ti. Le tuchun ah va chim duhmi cu Jesuh Khrih lawnglawng hi kan nih nih hin kan zumh ah seh. Pathian remthannak kan hmuhnak kha seh. Le kan zumh dingmi cu Bawi Jesuh Khrih lawng si i zumhnak kan timi hi tahchunhnak van lak ka duhmi cu atu lio Laitlang ah hin Tawlreba cil paw ngai. Tawlreba cil paw ngai le Tawlreba cu an cin cio cu he an cin cio le asinain cu Tawlreba cu kan cil lai i khur khat nih hin cuai khat in cuai ngakar he kum thum chungah a chuak ti seh. Le cucaah cun khur a thong thong in kan cin si ahcun nihin ni hi kan lo thawhnak in cun an kan luatter lai i ti hi Laimi ah hin chat tiah thawngtha an i chimh cio lai. Le ka zawn ah hin cu tol le bacin cu a theih cu an theih ko natein a tuah lomi tampi an. Tol le bacin hi a ṭha ti zong an theih. A zumh zong an zumh ko. A hmaan tiah a zumh zong an zumh ko an tuah. Le cucu kum thum si zongah khan an theihnak nih cun a rumter thei hna lo mu. Sihmanhsehlaw a thei i cucu a zum taktak i tol le paci a va lai i a dum chungah a cin cun cu tol le va cu kum thum a si zongah khin an chim ning bantuk hmaan ahcun an rum te lai, an ngei te lai. Kum thum si hnuah maw? Le sinain tu cu an ngei ti lo, an cin kha si caah cucu zumhnak kan timi cu si. Nihin ni ah hin hi atu na zumhnak hi Bawi Jesuh Khrih na zumhnak hi Pathian na zumhnak hi cu bantuk cu a si. Kan rak zumh i nihin ni ah kan hmuh cang mi um i atu ah kan zumh i hmailei kan hmuh te lai dingmi a um ṭhiamṭhiam rih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Bawi Jesuh Khrih kan zumh venak ah hin kan zumh tikah hin kan hei hmuh dingmi cu kan nunnak ah a hung par dingmi a si. A poinak vialte cu Bawi Jesuh Khrih zumh kan zumh ruangah kan hmuh dingmi cu zeidah a si kan ti si ahcun tolreba cil i kan hmuh dingmi he kan cun ai khat lo. Tolreba kan cil le kan hmuh lai dingmi cu kum thum a si hnu ahcun tangka a si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih tu cu kan nunnak ah kan cil lai i kan zumh lai i kum thum a si hnu ah kan hmuh dingmi hi tangka si lo tangka si lo le a si. Amah bantukin a thiang thlarau kha kan nunnak kan cil ve lai i toidornak thinlung kan nei ve lai i nemnak thinlung kan nei ve lai i nunzia ṭha kan nunnak kan cil ve lai i zeiti pawl nih ti Pathian nih kan bai lai. Cucu zumhnak i kan hmuh dingmi kan bai kan zumhnak cu a si. Voi tampi hi Laimi nih hin Khrih kan zumhnak ah hin kan zumhnak i kan hei hmuh dingmi ah kan i tinhmi khi mi nih von upat deuhnak ding hna ti lo mei? An thiam tak si khe ni pawl cu von ti von hlawh sawhnak ding hna si lo mei? Ah, vei ah hin a chia a kan pek mu a tam tak si ti te hna si lo mei? Bawi Jesuh nih ti cu mei on mei nu te nih hin a pek mi tam cem te a tor a pemi pawl kha an nih cu hmuh an duhmi kha an hmuh cang ai te. Cu maw? Kannih cu Bawi Jesuh Khrih kan zumhnak cu kan zumh tikah kan nunnak kan cin i cu kan cinmi cu zeidah si kan ti si ahcun toidornak kan nunnak ah a par lai i nemnak kan nunnak ah um lai i dinnak um lai i thianhlimnak um lai i ṭhatnak um lai i mi cung ei dawtnak um lai i pakhat le pakhat zawnruahnak kan nunnak kha a khat lai i cucu hmuh kan vai duhmi cu Pathian he vai kha a si. Cucu Khrih zumhnak i kan hmuh dingmi a si. Khrih kan zumh lai i kan rian ṭha hluahmah lai le Khrih kan zumh lai i kan tluang hluahmah lai le tiah nan ti nan ti sual maw? Nihin ni ah hin kan sawm hna. Khrih kan zumhnak thawng i kan hmuh dingmi cu toidornak le nemnak le ṭhatnak le mi cungah dawtnak lai an si. Cucu kan hmuh dingmi si. Cucu kan nunnak ah kan hmuh lai i zeidah kan rian lai kan ti si ahcun Pathian he kan i rem lai. Pathian he remnak kan hmuhnak cu cu Jesuh zumhnak kha a si. Kha ka bia ka von dawk lai, ka dawk lai khong than lai. Hi nangmah na pum hi, hi keimah ka pum hi Pathian he ai rem ti lomi a si. Nahchuahnak a neimi a si. Mahakauhnak in a khatmi a si. Vawlei cung a kalnak ah hin ṭhatlonak in a khatmi kan nunnak ah hin Bawi Jesuh Khrih zumhnak ceu lawnglawng in Pathian he raithawinak kan ngeihnak a si. Nun duhdimnak cu lawnglawng cu kan va phaknak a si. Kanmah tein kan kal ahcun zeitik hmanh ah vawlei cungah hin teinak kan hmu kho bal lai lo. Cucaah cun ECBC Khrihfabu hna kan sawm ko hna. Grand Michigan MCBC Khrihfabu hna kan sawm ko hna. Jesuh Khrih hi kan nunnak cim hna usila. Kan i tinh bikmi ngan bikmi hi Jesuh Khrih sin in kan hmuhmi nunnak zei si selaw Pathian he kan i rem lai. Cu Pathian he kan i rem lawnglawng ahcun nihin vawlei a sermi hi sualnak le muihnak a khatmi kan pum hi lam dawh lam ṭha kan kawl khawh lai i teinak in a khatmi nun ah kan kal kho lai. A ṭha mi ah cun Pathian nih chuahnak kan pek piak ko seh.